Bum, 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 bum. Czołem bardzo serdecznie. Powinniśmy dzisiaj rozmawiać o tym wielkim nowym haśle, które pojawiło się na łonie Kangi. Nie wiem, czy Łukasz znasz to hasło? Nie, jakie? Używaj odważnie Kangi i kryptowalut, w skrócie Łokik, ale o tym rozmawialiśmy strasznie dużo wczoraj, więc jednak stwierdzamy, że będziemy rozmawiać o innych ciekawszych tematach. Łukasz, chciałbym zapytać Cię o braci Winklevoss. Mówiliśmy o nich na ostatnim No Comment, ale wydarzyło się coś nowego. Tylko dla tych, co oglądają po raz pierwszy albo nie pamiętają, kto to w ogóle jest? Tak, Winklevossi są dosyć dobrze znani z filmu Social Network. Tam zabłysnęli, co prawda trochę słabo przedstawieni. Social Network to film, który pokazuje historię powstania Facebooka, oczywiście wersja koloryzowana. Wyraźnie widać, że sprzyjająca Markowi, bo pokazuje go w bardzo takim dobrym świetle. No a ci bracia Winklevoss są przedstawieni tak troszeczkę tacy studenci, ale głównie skupieni na sporcie, niezbyt rozgarnięci, trochę naiwni, a wydaje mi się, że zupełnie tacy nie są. Oni po rozstaniu z Markiem no, coś tam zgarnęli, jednak udało im się uciułać. No bo oni wręcz powiedzieli, że Mark ich okradł. Tak. Oszukał, tak. Tak. No ale dogadali się, dostali jakąś tam rekompensatę, powiedzmy porównując do wartości Facebooka teraz, no to śmieszną, ale dostali. No ale to ich zmusiło do wykonania jakiegoś kolejnego ruchu i uwaga, oni weszli po prostu w Bitcoina. Bitcoina i to w takim dosyć dobrym momencie. Myślę, że gdyby byli dalej w Facebooku, to by nie osiągnęli tego, co teraz mają, a mają dosyć znaczącą pozycję w krypto, działają w sposób taki uregulowany, chcą być bardzo tacy legit, bardzo tacy zgodnie z prawem i założyli giełdę Gemini. Gemini, pamiętasz taką kryptowalutę Libra, która miała się pojawić? Mhm. Ostatecznie nie weszła do obiegu. Były dwa podejścia. To była kryptowaluta facebookowa i teraz się zacząłem zastanawiać, czy bracia Winklevoss nie maczali w tym swoich paluszków. To jest ciekawe, co mówisz, bo ten oddział Facebooka, który zajmował się wdrożeniem kryptowaluty, a może raczej Mety, trzeba powiedzieć, nie Facebooka, tylko Mety, tak, został przejęty. Nie wiem, czy wiesz, został przejęty przez pewien bank. No, widzisz. Tego akurat nie widziałem. Przez bank, który nazywa się Silvergate. I to jest bank, który w 2013 roku postanowił, wykrył pewną niszę, bo to jest normalny bank. On w 98 został utworzony, a w 2013 zauważył, że jest pewna nisza, otóż nikt nie chce obsługiwać krypto. No to my będziemy. I oni obsługiwali bardzo dużo firm krypto. Można powiedzieć, że mieli tylko jednego konkurenta na tym polu. No i dorobili się całkiem dobrych zysków. Naprawdę grali ostro. Obsługiwali FTX-a, obsługiwali Coinbase, obsługują Coinbase, Kraken, obsługują również, mieli coś wspólnego bodajże z Gemini, tak mi się wydaje, i z Genesis, także naprawdę bardzo, bardzo mocno. No niestety krach FTX-a, masowe wypłaty fiatów spowodowały, że bank trochę stracił płynność i musiał likwidować swoje asety, ale się okazało, że przetrwali, zdążyli zlikwidować swoje wszystkie aktywa, żeby realizować wypłaty z wielką stratą. Nie pamiętam, ile ta strata wynosiła, ale wynosiła więcej niż wszystkie zyski od 2013 roku. Więc trochę ich to dotknęło. Natomiast słuchałem pewnej analizy związanej z tym bankiem i tam pojawiło się hasło, że jakby to był normalny bank, to by upadł. Bo większość banków nie jest gotowa na to, żeby przeżyć taki bankrun, jaki oni przeżyli. Na taką kwotę tam było, nie chcę w tej chwili skłamać, ale chyba 9 miliardów dolarów zostało wypłacone w bardzo krótkim okresie czasu. A przetrwali, ponieważ oni wszystkie swoje aktywa związane z krypto, znaczy te pieniądze, które były związane z krypto, oni, jak każdy bank, inwestowali w różnego rodzaju rzeczy, ale inwestowali je tylko i wyłącznie w bardzo płynne, szybko zbywalne aktywa. Tak. Więc mogli je szybko sprzedać, ze stratą oczywiście,
ale udało im się wyjść obronną ręką. No i można powiedzieć, że no tutaj przetrwali. Silvergate przetrwał. Wydaje mi się, że dalej pozostanie w krypto, chociaż tam się pojawiają pewne naciski ze strony inwestorów, ale wydaje się, że przetrwa. No ale to właśnie Silvergate chyba w zeszłym roku albo w 2021 przejął właśnie ten oddział Mety zajmujący się krypto, ponieważ oni planowali wypuścić swojego stablecoina. Oni to znaczy Silvergate. Meta czy Silvergate? Silvergate. Silvergate chciał wypuścić swojego stablecoina, no i wydaje się, że niestety ten pomysł teraz odszedł już w niebyt. Tak. Przynajmniej jakiś czas. A to ciekawe, bo to przecież ten stablecoin byłby istotną konkurencją do USDC. ET, ale USDT wiemy, że jest wypuszczony przez nie wiadomo kogo, przez przestępców pedofilii. To jest nie tak, że ja tak uważam, ale tak niektórzy uważają. Natomiast USDC to jest typowo bankowy stablecoin, no bo stoi za Circle JP Morgan, jeżeli dobrze kojarzę. Wracamy do Winklevosów. Winklevosów. Dostrzegam to, że być może bracia Winklevoss, czy pamiętasz ich imiona? Cameron i Trevor. Cameron i Trevor. No, okej. Że być może coś tam maczali przy tej sytuacji z kryptowalutą Facebooka. Tego nie wiemy, może się kiedyś dowiemy. No i właśnie, i teraz bracia Winklevoss są istotnym graczem. Ich giełda czy ich platforma nazywa się Gemini, natomiast ta giełda zaufała innej platformie jakiś czas temu. Można powiedzieć, że sama giełda nie, ale oni utworzyli taki projekt Gemini Earn. Bardzo długo dyskutowali z SEC-iem, bodajże 19 miesięcy. Prowadzili dyskusje i konsultacje związane z... Bo chcieli być legitni. Tak, bo chcieli być legitni. No i udało im się w końcu w porozumieniu z SEC-iem w lutym 2021 roku albo w marcu uruchomić platformę Gemini Earn, która miała taki cel, że mogło się tam zdeponować swoje środki krypto i te środki krypto były przekazywane między innymi do Genesis, do takiej firmy, która zajmuje się właśnie zapewnianiem płynności i pożyczaniem krypto, która no, w tej chwili ma troszkę problemów. Może o nich za chwilkę, ale generalnie Gemini Earn to była taka możliwość wpłacenia swoich krypto i stejkowania, tak. Zarabiania na tym jakieś oprocentowanie. Łącznie 340 000 osób wpłaciło tam środki, prawie $1 miliard. Jest to pieniądz. Jest to pieniądz. No, Genesis, które otrzymało te środki od listopada albo października, przestało robić wypłaty. Tak. Nie chce oddać tych pieniędzy, znaczy nie chce, nie może. No, wstrzymali wypłaty. Czy to jest związane z upadkiem FTX-a? Oczywiście. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Genesis jest częścią największego takiego konglomeratu chyba krypto, w skład którego wchodzi właśnie Genesis, wchodzi Grayscale na przykład, tak? Wchodzi Foundry, to jest chyba jeden z największych puli bitcoinowych. Czyli kopalnia. Może nie tyle kopalnia, ile to jest pool, tak? Czyli który zrzesza kopalnie. Oni mają również CoinDesk. Okay. Tak? To jest wszystko ta jedna firma. Jak się ten konglomerat nazywa? DCG. Digital Currency Group. Dobrze. Taką mają fajną nazwę. No i tam porobiło się trochę zamieszania. Generalnie pod koniec grudnia Cameron napisał bardzo długiego tweeta, w którym, a może nawet chyba umieścił dokument na Twitcie, w którym wzywa Barrego, nie pamiętam teraz nazwiska, ale szefa DCG o to, żeby w końcu wypłacił użytkownikom Gemini Earn te pieniądze, żeby oddał pieniądze. No i tam była taka przepychanka między panami na Twitterze. Generalnie stanęło, że wypłać, masz czas do 8 stycznia, bo jak nie, to zobaczysz. Taka była historia. No, wszyscy się zastanawiali, o co chodzi. No i 10 stycznia został opublikowany kolejny
taki dokument, w którym... Bo rozumiem, że 8 stycznia nic się nie wydarzyło. Nic się nie wydarzyło, tak, oczywiście. Pamiętasz taki serial Lost? Tak. Tam w drugim sezonie, uwaga, to będzie spoiler przez kolejne 15 sekund dla tych, co nie oglądali. W drugim sezonie trzeba było wbijać kod. Tak. Ale nikt nie wiedział, co się stanie, jak się go nie wbije. Tak. No, teraz mieliśmy podobną sytuację, ale tu się chyba nic nie wydarzyło. Nic nie wydarzyło, no ale 10 albo 11 stycznia mieliśmy nowego tweeta od Camerona, który publikuje dokument, którym przedstawia dosyć takie ostre zarzuty temu Beremu, szefowi DCG i pokazuje, że po pierwsze kłamał w swoich oświadczeniach publicznych, a po drugie, że fundusze, które posiadał DCG, były zmiksowane z funduszami Genesis, czyli krótko mówiąc następowało do czegoś podobnego, co mieliśmy do czynienia z FTX-em i Alamidą, czyli że pieniądze wpłacone do FTX-a przez użytkowników były przekazywane przez FTX-a do Alamidy, a ona sobie to inwestowała. No i on tutaj zarzuca, że podobna sytuacja ma miejsce w DCG. No jakby tak było, to mielibyśmy troszeczkę tutaj nerwów więcej, chociaż faktycznie Genesis w tej chwili możliwe, że będzie zgłaszało swoje bankructwo. To by oznaczało oczywiście najgorsze rozwiązanie dla ludzi z Genesis, z Gemini Earn. No ale wiesz, można powiedzieć, że sytuacja jest rozwojowa, chociaż dzisiaj przeczytałem bardzo ciekawą rzecz. Otóż amerykański regulator co zrobił? Czy SEC. SEC, tak. No, słyszałem o dwóch rzeczach. O jednej pewnie zaraz będziemy mówili, czyli że zgodził się jednak na zakupy Binance'a i to pewnie za chwilę. Ale też słyszałem i chyba w tą nutę chcesz uderzyć, że pozwał, tak, Gemini I Genesis za to, że oferują inwestycje związane z security, które nie jest zarejestrowane i nie powinni tego byli robić. Czy dobrze rozumiem, że Gemini przez kilkanaście miesięcy wcześniej pracowało z SEC-iem, tak, żeby wypracować jakiś model, który nie będzie SEC-owi przeszkadzał? Jak rozumiem, wypracowali go, zaczęli działać i SEC przychodzi i mówi hola, hola. Hola, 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 zmieniliśmy zdanie. Chociaż oni tak nie mówią. Dobrze zrozumiałem, że tak to właśnie wyglądało? Dokładnie tak. Czyli to jest niesamowite. Ponad rok czekania na... półtora nawet. Tak. No bo to dlatego ktoś kiedyś powiedział, że lepiej prosić o wybaczenie niż o zgodę i tu po raz kolejny widzimy potwierdzenie tej teorii. Zresztą chcę powiedzieć, że jeżeli tak było, to znam to również z polskiego podwórka. No, ale... Tak jest. No, Trevor, o ile on się nazywa Trevor, bo teraz nie jestem pewny, Trevor Winklevoss, ale chyba to jest jego nazwisko, powiedział wczoraj wieczorem amerykańskiego czasu, czyli możliwe, że to u nas już było dzisiaj rano, napisał bardzo długiego tweeta, w którym no po prostu wylewa swoje żale wobec SEC-u, że po prostu to jest bez sensu, co oni zrobili, dlaczego tak robią, przecież gadaliśmy, a w ogóle to będziemy się bardzo mocno bronić i nie myślcie, że się poddamy. Tak w skrócie można powiedzieć, no ale że to brzmi... zobacz, jak? Tyler, nie Trevor, Tyler, tak. Coś mi z tym Trevorem nie pasowało. Jak krawiec prawie. Tak. No, musimy to zapamiętać. Dobra. Krawczyk. To oznacza, że Gemini w tej chwili ma dwa wektory ataku. Jeden, potencjalna upadłość Genesis. No ale to jest związane z tym projektem Gemini Earn. To nie dotyka giełdy bezpośrednio. To jest osobny byt. Osobny rozumiem w sensie formalnym, ale jednak jest... No wizerunkowo tak. Wizerunkowo i rodzinnie, konglomeratorycznie, tak byśmy powiedzieli, to jest jedna grupa. No i z drugiej strony jest uderzenie z SEC-u. Tak. Czy myślisz, że te dwa działania zostały w jakikolwiek sposób skoordynowane, czy to jest po prostu niesamowity zbieg okoliczności? Ja myślę, że generalnie wszystkiemu winien jest, prawda, FTX. On tutaj spowodował to załamanie i myślę, że powiązania FTX-a, ale to jest tylko moje prywatne zdanie i nie oznacza żadnych oskarżeń, że jednak coś jest na rzeczy, gdy się mówi o tym, że parę osób z SEC-a było mocno zaangażowanych w FTX-a. I w tej chwili SEC stara się oddalić, jakby
wyczyścić wszystko, żeby odciągnąć od siebie zainteresowanie związane z FTX-em. No bo jednak była mowa o tym, że chyba przewodniczący SEC-u miał ogromną ilość spotkań z samym Bankmanem, czyli prezesem FTX-a, tak. tej giełdy, która upadła, i że byli w bardzo dobrych relacjach. No, możliwe, że coś tam jest na rzeczy. Myślę, że tutaj to zaangażowanie urzędników i polityków w giełdę FTX było jednak spore. No i teraz mamy do czynienia z efektem domina zarówno pod kątem finansowym. Dużo firm ma problemy, bo miało sporo środków zgromadzonych w FTX-ie, ale również związanych z takimi formalnymi, urzędniczo-politycznymi sprawami. Tak, ciężki temat. Czy wiesz, ile udało się już podobno odzyskać kasy z FTX-a, z 8 miliardów dolarów? Nie wiem. Już ponad 5. To jest informacja z wczoraj. Ciekawe, bo to już brzmi w miarę pozytywnie, no nie? Co prawda w wartościach bezwzględnych 3 miliardy dolarów to nadal dużo, ale pewnie znajdą. Tak, ale tam chyba było więcej niż 8. Tam, wydaje mi się, że była mowa o 50, o 20 paru, ale nie wiem. No dobra. Napiszcie w komentarzach. Napiszcie w komentarzu albo Kamil wytnij to, jeżeli stwierdzi, że to było niepotrzebne. Dobra. To wróćmy jeszcze do tego, co się o czym mówiliśmy tydzień temu, że SEC zablokował warunkowo pewną transakcję pomiędzy Binance'em a Voyagerem, chciałem powiedzieć, ale to Binance chciał kupić. Binance US, dokładnie, tak? Chciał kupić Voyagera, ale SEC powiedział, że się nie zgadza. No i właśnie, słyszałem, że zmienił zdanie. Jak myślisz, dlaczego? Właśnie nie wiem. W sensie zastanawiam się, próbuję sobie przypomnieć te wątpliwości SEC-u, o których mówiliśmy tydzień temu. Jedna wątpliwość była taka, że SEC zadał pytanie do Binance US, hej, skąd weźmiesz takie pieniądze? Tak, że nie masz takich pieniędzy. I była jeszcze druga i zastanawiam się, czy to można było tak rozwiać te wątpliwości w ciągu tygodnia. Może można było. A czym... Może kwestia, jak dobry obiad był. Może tak. Nie. Pytanie, kto stawiał obiad. Dobra, Łukasz, wyjaśnij w takim razie, czym zajmuje się Voyager? Voyager to była firma, no bo ona ogłosiła swoje bankructwo. Była firma, która zajmowała się pożyczaniem krypto, czyli mniej więcej tym samym, czym Genesis się zajmował. Tak? I Celsius. I Celsius, tak, oczywiście, i tam jeszcze parę innych tego typu firm. Chyba nawet Voyager był bardziej jak Celsius. No i oni ogłosili niewypłacalność. No i Binance US zgłosił chęć wykupienia tej firmy, ale co ciekawe, wiesz, kto wcześniej zgłosił swoją ofertę i dał najlepszą ofertę i ona była wybrana? FTX. Dokładnie. Sam SBF zgłosił zainteresowanie i dał najlepszą ofertę i ona była chyba nawet zaakceptowana, no ale wtedy to jakoś tak się złożyło, że upadli. I wtedy Binance powiedział, a to my jesteśmy zainteresowani. Znaczy oni byli wcześniej zainteresowani tą firmą, ale SBF ich, że tak powiem, ubiegł, dał chyba lepszą ofertę, no i teraz można snuć. No właśnie, najróżniejsze historie były, że tak naprawdę CZ chciał strasznie tego Voyagera. Nie, jakoś nie czuję tego. Dobra, myślę sobie, że przeciętny, a nawet nieprzeciętny zjadacz chleba w tej całej pajęczynie powiązań ledwie co może sobie poradzić. To dużo jest. Wymienię, tylko podsumuję. Mamy braci Winklevoss i Gemini, którzy są założycielami Gemini. Gemini ma swoją, oprócz tego, że jest giełdą, to ma jeszcze oddzielną platformę, która nazywa się Gemini Earn. Gemini Earn zebrało kapitał od 340 000 użytkowników w kwocie 1 miliarda dolarów i ten kapitał został pożyczony do Genesis. Genesis, który zajmuje się pożyczkami pod zestaw krypto. Genesis chyba upada, tak? Czekamy na... wstrzymała wypłaty w październiku. Tak. Po upadku FTX-a. Okej, czyli Genesis po upadku FTX-a, okej.
Co ciekawe, dwie inne firmy też upadają. Już pewnie Celsius raczej nie w związku z FTX-em, bo to by było wsteczne związanie. No i mamy jeszcze właśnie Voyagera, na którego FTX ostrzył zęby. Nie udało się. Teraz Binance chce go kupić. Tydzień temu jeszcze nie mógł tego zrobić, ale teraz już może to zrobić, bo SEC się ostatecznie zgodził. Równolegle w tym samym czasie umiłowany amerykański regulator uderza w Gemini i w Genesis i oskarża ich o handel papierami wartościowymi. Nielegalny handel. I dodajemy, że Gemini naprawdę poświęciło strasznie dużo czasu na to, żeby dbać o regulacje. Jak tutaj się dogadywać z urzędnikami? No jak tu w ogóle ufać urzędnikom? To jest pytanie. I czy istnieje dzisiaj takie pojęcie jak etos urzędniczy? To chyba tylko na poczcie, bo przecież urzędnik jest również urzędnikiem pocztowym i nauczyciel jest. I nauczyciel jest. Tak. Szanujemy te dwa urzędy. Słyszałeś, że Binance dosyć mocno wchodzi na rynek polski? Obiło mi się o uszy. Od wielu youtuberów dostajemy informacje, że Binance chce ich, nazwijmy to, sponsorować. No i ciekawa sytuacja się robi. Kibicujemy oczywiście Binance'owi. Chcemy, żeby wchodził na rynek. Uważamy, że konkurencja jest przecież dobra. No tak. Ale coraz głośniej. Tak. Myślę, że chciałbyś powiedzieć coś więcej, ale ciekawe, że mamy w tej chwili dość ciekawy trójkąt Kanga, Zonda, Binance i dzieje się. No ale to o tym będziemy rozmawiać pewnie na jakichś tam kolejnych odcinkach Kanga No Comment. Tak. Czy coś jeszcze powinniśmy omówić? No, tematów jest jak mrówków, można powiedzieć. Cardano się rozwija, ale o tym chyba porozmawiamy sobie na najbliższym kwadransie. Mamy nowe tokeny na Kandze, o tym też na kwadransie. No i kurczę, po ile jest Bitcoin? No idzie do góry. Poszedł, wyrwał jak rakieta, nie? Tak. I tutaj zastanawiam się, na ile to jest jakaś pułapka na byki, czy może już jesteśmy świadkami końca kryptozimy. Oczywiście jestem przekonany, że Bitcoin jeszcze spadnie i to mocno, ale czy na przykład spadnie poniżej 17 000, to już... Ja się zastanawiam, z czego wynika to odbicie do góry. Wydaje mi się, że dosyć dobre odczyty inflacji w Stanach Zjednoczonych. Inflacja ponownie spadła i to bardziej niż się spodziewali analitycy, także myślę, że spodziewany jest kolejne podniesienie stóp procentowych przez Fed, ale to podniesienie z tych stóp procentowych może będzie już o 0,25, a może nie podniosą, nie wiem, ale myślę, że podniosą. Dobra, to chyba wszystko, tak myślę, Łukasz. No dzisiaj taki krótki, krótki, dlatego że przygotowujemy się do kolejnego nagrania, które mamy, ponieważ tak jak wiecie... Które było wczoraj. Które było wczoraj, ale jeszcze dla nas jest za kilka godzin. No i musimy się do niego przygotować. To może nasze hasła wojenne, ja teraz zmieniam akurat na jakiś czas. Ja mam cały czas to samo, czyli Bitcoin ciągle królem, BCK. Tak, a ja używaj odważnie Kangi kryptowalut, w skrócie Łokik. I pamiętajcie, wciskajcie dzwoneczki, subskrybujcie, udostępniajcie, lajkujcie. To jest bardzo ważne, potrzebujemy Waszego wsparcia, zwłaszcza teraz, kiedy pojawił się na planszy kolejny gracz. I uwaga, można mi było zrozumieć przynajmniej na dwa sposoby. Jak zawsze. Trzymajcie się. Dzięki. Dobra, jedziemy. Ja bym tyle samo co ty. No. A, ty świntuchu, myślisz, że ci ubierze? Dobra. Kurde, nie pamiętam. Ja też nie. Też nie. Słuchaj, bo wszystko mi się kręci. Tego nie puszczaj. Pamiętaj, że my jesteśmy ekspertami.